Mēnā ka taea koe te rākau, ka taea te whakamātau. Haere ki te hoko miraka. Anei tō tarau roto. Oh, kia ora. Oh. Ko taku hē pāpā. Labia minora! Nau mai ki tēnei hōtaka The Wāhine Show. He kaupapa tēnei e kōrero ana mō ngā āhuatanga katoa o te oranga o te wahine. I tēnei terenga, kua tae mai tā tātou manuhiri ko Tākuta Moerangi Tāmati e kōrero ana mō tēnei kaupapa nui a Smear Your Mea. Areare mai ō koutou nei taringa ki tēnei kaupapa The Wāhine Show. Mehemea kei te whiuwhiu haere koe i taua rākau whakamātau, ā, ko au tērā. Kia manawanui mai e Māmā. Nau mai ki tā tātou kaupapa, The Wahine Show. Kia ora wahine mā! Hey, kia ora, kia ora. Tēnā koe Moerani. Tēnā koe. Kia ngāwari ake pea te rere o ngā kōrero i te rā nei, kua whakaritea i tētahi patapātai. Tikinga ngā papa mā, e hoa. Ka pai, ka pai, ka pai. Ai. Tuatahi, e hia ngā momo HPV, ngā huaketo HPV? He rūkahu. He karo, he karo i te pātai. Oh. He aha tāu? Me pono, kāore au te mōhio. Neke atu i te 200. Auē. Ngā momo, he maha. Tika tāu. Ko te 40 o ērā, ka pāngia ki te waha kōpū. E rua o ērā 40, he mea kino mō te mate pukapuka. Auē. Tuarua, Tika, teka rānei, e wātea ana tō tiki i tō ake matawai. Ka mahi i tō ake, mā tētahi tākuta nēhi rānei e tiki. Ai! Ā. Ai, ka pai. Mōhiotanga hou. Tuatoru, tika, teka rānei, Mēnā rā he tōrunga tō matawai, HPV, he tohu tērā o te mate pukupuku waha kōpū? Um. Tika, tika. Ka, ka pai. Āe, ehara i te mea kua pā te mate pukupuku ki a koe, he tohu kua pokengia te tinana, ka taea te whakatika i tērā, i mua i te huri ki te mate pukupuku. Āe. Tika, teka rānei, ehara i te mea me matawai koe mehemea kāore anō koe kia ai. Ai! He aua, he karo, karo pātai anō. He aua. He aua. He aha te whakautu tika? Ai, tika tāu. Kia ora. He tika. Ki te kore koe e ai, ā, kāre he take o te matawai. I te mea, nā te ai, he pokengia e tō tinana. Kia mataara, wahine mā, kia mataara. 200, 200. Me hia ngā tau kua tīmata te matawai mō te mate pukupuku waha kōpū? Hmm. Whakamātau pai tēnei. Um, ai. Teka, o tata. Tata? Ai. Okay. Ai. Um, I te 25 tau. 25. 25, āe, te wā tuatahi. Ko ia rima tau, mai te tau 25. 25. Āe. Ko te nuinga o ngā wahine ka tīmata ki te ai i taua wā, tau 25. Ki wā tātou hoa ka tīmata moata. Moata. Ka moata te tīmata. He kōrero anō tērā. Kāti, kāti. Pōtaka anō. Kāti, kāti. Kōrero mai mō ngā tūraru, Mō ngā tūraru o tēnei momo mate, o te mate pukupuku waha kōpū. Tuatahi, ko te HPV, noho roa ana ki te tinana. Nō reira, koirā te mea nui me matawai ia rima tau kia hopua, kia kitea mēnā kua pokengia e te tinana, nē, ki te HPV. Mea tuarua, ko te kore matawai. Nē? Wā roa kore matawai ana. He wā, he wā roa kia huri tērā HPV ki te mate puku, nē? Ā, mea tuatoru ko te kaupapa, nē. Ko taku whakapae, nā runga i te whakamā pea ki te mahi i taua momo mahi. Kei te mōhio au i roto i a māua o Mātaatua ko tēnei mea te tinana, he mea āhua huna ētahi o ngā kōrero. Āe, ko te whakamā te mea tū i ngā tangata ki te tae atu ki te tākuta nēhi rānei, ā, mō te matawai, nē. I te mea he tapu te, te, te teke, te wā kōpū, te whare tangata, um, and, and āe, ka huna ngā whānau, ka huna ngā wahine, koirā he tino, he tino barrier ki te uru ki te, ki te matawai. I runga i tērā aho o te matawai, whakaahua mai mō te matawai HPV, um, kia kite Māua, te marea hoki i ērā momo āhuatanga. Me pēhea? Āe, me pēhea. So, anei te, he teke, he mea tuitui. Ko te teke, oh, te vulva, me te teke, oh, te teke ā-waho, teke ā-roto, te vagina i konei. Wow. Ki te mahi i tō ake, He swab noa tēnei, ehara i te mea koi. Um, ka haere ki te whare paku, ki tō tākuta, oh, actually, ki, ki tō whare i te wā, ka tae te mea ki tō whare. Um, ka... Taewa. Anei. Kia ora. Waiho ki te tā. Ka, um, anei ko tērā, ko te uh, labia minora, me uh, whakawehe. Kia ora. Te ko te kiri, ne? Ah, wakina nā netu. Ka poti te... Ko take, ko take, haere tonu, haere tonu. Haere, ka tika. Taku clitoris, oh, aroha, ka taka. Um, ka uru te, te swab ki te teke, just kia kawe whakamamae, engari uru kia, kia, um, Well, hits the cervix, nē? Kia pā ki te waha kōpū, um, me te kōrori. Kōrori. Pinipinihia, pinipinihia. Um, ara, koira noa iho. Ai. Ka hoatu ki roto i te epe, ana, um, ukui, Ka pai. ukua tō, thing, ko mutu. Ko tēnei te tikanga hou, nē? Um, ko te um, traditional smear, nē? Ai. Te, um, ko te speculum. Um, Homai, Anei, mau pupuri te mea kia Kei ahau te mauri. Kei a koe te mauri. Te mauri o tā tātou hōtaka. Ko tēnei te speculum he rama kei roto. Oh, wow. I te mea he pouri ki roto, nē, karekau e rama kei roto i te peke, nē. Kia takoto hiki o waewae, pērā i o kōrero. Ka hoatu ki roto. Mēnā ka mamae, whakapā atu ki te kaimahi. Okay? Kaua rawa e just takoto noa me te mamae me te kore kōrero. I te mea mēnā kei te mamae, me, ko hē, nē? Āe. Ka pai. Me, me mahi Ka pai. anō. Okay? So. Ka we. Ka āta kei te pai koe, kei te pai koe, kei te pai koe, āe. And ka āta huaki and kei roto rā te wā kōpū. Ka pai. And ka Tiki i te paraehe. Ehara i te mea mamae, engari he āhua rerekē te rongo. Ā, he rerekē, he rerekē. Ka riro i ngā cells, ka pupuri tēnei, ka hoatu ki roto i te epe. Okay. Nā, i te wā i mahi koe tēnei, kāre au i rono i te oro. Ko tāku i whakamataku i ahau i aua wā, ko te oro, ko te tane o tēnei pū. He whakaaro ahau, he motukā, ana, kei te. He motukā ahau, kei te pērā anō. Āe, well, ko tērā tāku, he, um, ka, ehara, ehara i te mea me rongo i tērā oro. Āe! Kāre au, kāre au e paku pai ki tērā rongo. Koinā, koinā. I te tākuta ka nēhi ka mahi tonu, engari, anei he tohu, ki, he, he whakaakoranga, ako, akonga kia koutou katoa, ka just hiki tēnei ka kōrero. Kia ora. Engari ka, i te wā ka kōrero, Um, oh, you hear some clicks. Āe. Āe. Ētahi wā ka, ka tumeke ahau. Ka wehi ai. Kātahi ka kati. Ka wehi. Ka kati tau aku aha. Um, yeah, well, ko tēnei taku mahi, ka kore au mahi ērā momo, ērā, ērā, ērā oro. Ka pai, I te mea, ki au nei, he, he kino tērā rongo. Āe. Engari, ehara i te mea he hē te cl, tērā oro. Āe, āe. Ki au nei, kare pai. Āe, he momo whakatūmeke noa iho, nē, mehemea koinei tō wā tuatahi. Āe. Tēnā koe. He maha ngā akoranga i te rā nei. I au e mahara ana mō ta, mō taku wā tuatahi i, ā, mō taku hē pāpā, te kura tuarua i kuhu atu au ki te whare hauora, ā, tuatahi ake i mihia i tētahi nēhi Māori, tick. you know, tick, i tau te wairua i tērā āhuatanga. Me taku mihi ki tērā nēhi nā te mea i tino pānui ia i taku momo, i taku āhua, i taku kawenga, ā, i rongo hoki i te āmaimai, nō reira i takoto au, takoto au ki runga i te, yeah, te moenga rā, te moenga rā, ā, hikina ngā waewae ki ngā rangi tūhāhā. Me tana kī mai ki au, ā, Mehemea ka taea koe te rākau, ka taea te whakamātau. Me taku puku kata, he rongoā hoki kei roto i te kata, i ngāwari ake ngā ngutu. I ngāwari ake te kuhu o te matawai ki roto i au. Me pono ngā kōrero, he wahine tātou. Rawe, rawe. Nō reira, me pono, he mihi tēnei ki ngā tākuta me ngā nēhi Māori. E mōhio ana i a tātou, Tō rātou, ngā, ngā tangata Māori, āe. He aha, he aha ō wheako i tēnei āhuatanga? Aku wheako, āe, i kuhu whakamā atu, mataku, aua āhuatanga katoa nā te mea kāre i kōrerohia, kāre i whāngaihia i te kāinga. Engari, nā tau ka hipa, ā, i āta whai whāngaihia e au i te rautaki ki te āwhina ki te manaaki i ahau, ā, ki te pātai i tētahi o nā nēhi, o nā tākuta, ā, e mōhiotia nei e au. Ki te āta kōrero, ki a, ki te āta mau, rite ki a, a Rangipare. Mehemea ki te whiuwhiu haere koe i taua rākau whakamātau, ā, ko au tērā. Kia manawanui mai e Māmā. Engari, mehemea kei te pai taku kanikani i te wā kei te weto nā raiti, mahia te mahi. Mahia te mahi kia tutuki pai, kia mōhio ai, kia wātea ai, kia kaupare ai mehemea ka uru mai. Ko te mea nui kei te rongo o o korua wheako, ko te mataku, te wehi, te whakamā, ahakoa te aha i mahi tonu korua. Āe. I runga i te whakatau wairua, ngā kaimahi, te whānau, te tautoko, ko tērā te mea nui. Ka wehi, ka whakamā, ka mataku ngā wahine katoa. Te nuinga. Waihoki. Ahakoa ka mahi au tēnei mahi ia rā. I te wā e tae atu taku wā mō te matawai, ka whakamā hoki ahau. Engari kei, ka whakamaumahara au i anō, you know, ko tēnei he mahi kāre te nēhi te tākuta e whakamā, kei te pai. Kore rawa au e whakamā i te wā mahi ki ngā tūroro, nē, mahi mō ngā tūroro. Engari, koirā te tikanga o te, i te wā tūroro ai koe, um, you're vulnerable, nē. Mm. I runga i tērā, kei te mihi au, ā, kei te hiahia au ki te tuku mihi atu, um, ki te tuawahine o Te Ao Haka a Tā Lei Morrison, o Ngāti Whakaue, Ngāti Rārua, Ngāti Maniapoto. Nāna tēnei kaupapa a Smear Your Mea i para, nō reira, e tika ana, me mihia tērā wahine. Nā ōna mahi nui, pea, kei konei tātou e rongo ana i ngā hua o ngā mahi nui o Tā Lei, nō reira, āe, e mihi ana ki a ia. Āe. I te wā i puta mai, ā, tana huarahi, tana kōrero, ā, me te, me te, me te tautoko hoki, ā, o ana pāpara, o ana whānau i a ia, tērā pea ki a au, i kite ahau, i hiki te taumahatanga, kāre i noho huna, ā, ka puta, ka puta, āe. Tika. Āe, rawe, rawe. Nā reira, he mea nui tērā, wahine mā, whānau mā, pāpā mā, māmā mā, kuia, kōrero ki wā tātou tamariki, kōrero ki a tātou anō. I te wā kei te noho pēnei mātou, kei te kapu tī, he pai ki te āta aro kei te pēhea koe, kei te pēhea tō tinana, kua whakamātauria, kua matawaitia, I a koe tō smea i ō mea. He pai te kōrero ahakoa te aha, tāne mai, wahine mai ko te mea nui kei te tūtaki tātou i a tātou i waenganui i tēnei momo kaupapa. Āe. Nō reira, kei te uri o te maunga a Tītōhea, Taranaki maunga, tēnā koe. Tēnā koe i ō tākohatanga ki a māua ko tēnei nanakia, nanakia o Tūhoe. Yeah, nā māua, otirā, nā tātou katoa te whiwhi. Āe. Nā reira, he kare mā, whai mai i tēnei o nā kaupapa at The Wahine Show. Kawe wareware, māmā mā, whaea mā, kōtiro mā, Kai wareware ki te āki i a tātou katoa ki te smear your mea. Hei konā! Hei konā! te take.